Bienvenidos a un nuevo video y hoy estoy, bueno, el video va a ser cortito y estoy yendo a Entre Ríos en hay un auto, en un puente gigante y ya llegué, bueno, le hice un corte y hoy estoy tirando, voy a pescar, estoy tirando, porque lo puse en cámara lenta. Y bueno, ahorita estoy pescando ahí, esperando a que algún pez me enganche para que me tire de ahí, sienta para que. Hay un poco de viento, ¿no? Y pesque algo. Bueno, ahí estamos. Hoy mi papá mostró todo, que mi papá era el que estaba grabando. Y bueno, y ahí encontramos un gatito que era súper mimoso, era re mimoso. Y estaba todo el tiempo estaba todo el tiempo maullando. Ahí se ve que tenía las orejitas lastimadas porque la tenía como. Ahora voy a hacer un tour de la cabañita que era bastante chiquita, tenía muchas cosas igual para ser chiquita, cama y cama. Muchas cosas. Básicamente, cama y cama. Muchas cosas. Hay una imagen de que pesqué con mi abuelo. En los comentarios avisen si les gusta pescar y denle like y suscríbanse. Gracias por verlo.